Elin ydw i, a heddiw rydyn ni yn mynd i wneud sesiwn actio, sesiwn ddrama. Nawr, pam i ni mynd ati i actio neu i actio fel rhywun arall, fel cymeriadau eraill iawn, characters, cymeriadau, mae'n bwysig cyn i ni fynd ati ein bod ni'n cynhesu fyny. Ydy wir iawn. Felly, cynhesu fyny, ond cynhesu beth? Wel, mae yna 3 peth angen ei gynhesu iawn. Cynhesu'r gwyneb, da iawn, y llais, ac hefyd y corff, iawn. Felly, yn y sesiwn fach yma, sesiwn cyntaf, fyddwn ni yn dysgu sut i gynhesu ein cyrff, ein gwyneb, ac hefyd ein llais, cyn mynd ati i actio neu actio fel rhywun arall, fel cymeriadau gwahanol, iawn. Felly, ydyn ni'n barod? Ydyn? Da iawn. Felly'r peth cyntaf ydy cynhesu'r gwyneb. Felly, dewch yn agos, allai weld chi'n agos. Hei, na ni. Da iawn. Nawr, y cyfan sydd angen i chi wneud y tro yma iawn ydy mynd â'ch ddwy law. Da iawn. Wedyn rhoi nhw yn ysgafn ar eich bwchau. Da iawn. Ac yna, fel pe bai chi yn cael massage fach. O, hyfryd iawn. Just troi a throi fel hyn. Ymlacio. Pawb i gael llyged ac ymlacio ac yn araf ac yn ysgafn. Os allwch chi, just troi eich dwylo ar eich bwchau fel hyn. Na ni, da iawn. Hyfryd, da iawn. Y peth nesaf dwi'n hoffi ei wneud iawn ydy esgus i fod yn lew. Ydych chi'n gallu fod yn llewod? Ydych yn yr ysgol neu adre? Dewch weld chi fel llew. Hei, da iawn. Felly, pam i fod yn lew? Ond, sut mae hynny'n helpu gynhesu'r gwyneb ych chi'n gofyn? Wel, nawr, ni'n mynd i fynd o fod yn lew i fod yn lygoden bach yn lew i fod yn lygoden bach lle weld? Hei! Felly, fel allwch chi ddychmygu, ni'n mynd o fod yn siap mawr i siap bach fel hyn. Hei, da iawn. A dyna ni, cam cynta, y gwyneb wedi ei gynhesu. Nawr, yr ail gam ydy cynhesu'r llais. Ie, wir. A mae gyda fi rhywbeth bach hwyl a sbri yn wir mwyn cynhesu'r llais, iawn. Y cyfan sy'n angen gwneud ydy dilyn fi. Felly fydda i'n gweud rhywbeth, ac ar ôl i fi ddweud rhywbeth, fi am i chi ddweud rhywbeth, iawn? Ond o bosib nid geiriau, ond mwy fel synnau, iawn? Felly ydyn ni'n barod? Dilynwch fi, iawn? Y bi, ba, bw, be. Y ci, ca, cw, ce. Tro chi. Y di, da, dw, de. Si, sa, su, se. Y zi, za, z, ze. Y pi, pa, pw, pe. Y di, da, dw, de. Ri, ra, rw, re. Pi, pa, pw, pe. Y ci, ca, cw, ce. Y ti, ta, tw, te. Zi, za, zu, ze. Hei, da iawn. Nawr, mae eich llais chi wedi cynhesu. Ffantastig! A nawr, y peth ola, ni wedi cynhesu'r gwyneb. Ni wedi cynhesu'r llais. A nawr, y peth ola ydy cynhesu'r corff, iawn. Felly, y cyfan sy'n angen gwneud mwyn cynhesu'r corff ydy rhywbeth o'r enw. Ydyn ni'n barod? Yr hwyaden gwyllt. Ie, yr hwyaden gwyllt. A'r cyfan sy'n angen gwneud iawn ydy rhoi un llaw yn yr awyr. A ni'n mynd i gyfri 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yr ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y droed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ar ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wedyn ni'n mynd i 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1. A wedyn ni'n rhedeg i'r sgrin a mynd, wow!
wneud yn gyflym. Iawn. Sa'n siŵr os fod Sianelyn yn barod, sa'n gwybod os dwi'n barod, ond fi'n siŵr fyddwch chi. Ydyn ni barod? Iawn, bant yn ni. Ar ôl 3, iawn. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1. Wow! Wow! Da iawn bawb, oedd hwnna'n super gyflym yn doi, arbennig. A dyna ni, dyna'r sesiwn cyntaf, sut i gynhesu i fyny ar gyfer actio neu pherfformio.